Бүгін 20 наурызда осы кереметтің алдында Қазақтың ішінде өте керемет іс-шара өтті. Бұл жерде ұйымдар және мекемелер атынан дастархан жайылды және студенттердің барлықтары да ол дәмнен ауыз тиді. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті және барша қазақстандықтар бүгінгі келіп жеткен әз наурыз құтты болсын. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Шығармашылық табыстарыңызға толағай табыстар тілей отырып, ұлыс оң болсын ағайын. Қуаныш көп болсын, ел аман болсын. Өздеріңіз әрқашан да шаттық көңілде болыңыздар. Бір-бірлеріңіз сыйлап қолдап жүріңіздер. Сонда өмір одан да жақсы, одан да маңыздырақ, одан да әдемі болып көрінеді. Барлықтарыңызға тек қана қуаныш пен бақыт тілеймін.